Hai, Deepika, list tuh di kerap sekongka. Angelina Malsom, first position out of 29 participants in bicycle race. Consolation prize bicycle race. Renai. Joto part. Ini sini burirok ni bicycle race tongo girls bicycle race sini oyok mater natuyui eba keba independence day natui edisi hapang bai jugalijak ini bicycle race gangkai aboni bagai sing tabogor puthum lai tongo kumpui academy ni simi dosaram bridge jara eba ke dosaram chumuni jara thangai hain hain brok ki philip phainai gangkai tini Coro narwai okrangoi manjak phainai sini titi edisi hapangni borom ganang Suhel Deborma tai oro JDU tongo tai PU Education tongo tai kabangma department ni ko officer rok tongo tai sini sports department rok ni tongo apti khaising oro tini Khumpu Academy ni poranai jigrok eba kheba buri rok tongo yakli ni tongo sasani tongo Jormojoynagar ni tongo apti khaising school level ni competition khainan thangai tongo sini puilao tongmani 48 40 jona kintu tabuk busuk phaina saimia baksa cycle rok hamyang tongbai kha pam rok thangai ke aro mechanics rok man thoyani bagai mia rok borok thik khaimalia dei buri rok sau haipano tabuk जों ikotai kisani bisingo chengnai afro saimanai khoro busuk phaina